tungan social media ki maruoiba I pau khara myam dra share tawjake rims ta thabak hapigani haiduna lupa lakh yankhai hena khomgatlamle Regional Institute of Medical Science rims Imphal na maibam ningol luitongbam ongbi somi mapuroiba luitongbam Johnson lalambung ta khelamam laikai da leibi myoy asina rims ta attendant mali driver nurse amadi saukidar yauna tungan po sing thabak hapigani haiduna lupa lakh yankhai gani thoi lising ni phu tungan myoy kungama thoi dagi khomgatkhre haina wakat ama rims hospital na phangle haina rims ki media cell na thadorok pa serol amana phongdorokle makha tarakpa update ta nauna sem kiba district taret handoknaba UNC ki demand ga mari lainana center manipur government amadi UNC ga delhi de wari sanakhre makha ta na amuk november 15 da amuk hanna sanagani hairi makha tarakpa update ta manipur ki irang asigi matang da bharat sarkar na maru oiba mifam ama pangthokre sahi amaga tha taruk helaglaba manipur da thogliba kanglup ki irang asigi matang da bharat sarkar na maru oiba mifam ama pangthokre haina chief minister N Biren Singha na phongdokre hairiba mifam aduda kari karamba wafam sing bharat sarkar na khanakibagi haibadudi phongdokhide adum oinamak furup ani gi marakta wakhal tanadana leiriba asi phongdoknaba amati wari sananaba su kan honari haina pawasna makha tana phongdokle makha tarakpa update ta mazo hap thingbaga KCP PWG ga hiram amata da mari leina de haina phongdorokre aina thingkhaba lalholof KCP PWG na mazo hap kauba electronic yonba dukan ama thingle haina pause sing da phongdorok libadu lup asigi hiram amata da mari leina de haina phongdorokre lup asigi yawol ihauda yamaunaba thodok singda yawsindaba haiba principal adu ngangna satkani hiram asigi matang da cheneramba sing lupna yengduna leiroi amadi matau karamna lup ki ming siznaduna media da phongdorok libanu haibasi asawo hang ama oirakle media housing da counter revolutionary group sing sokotpa yawrabra haiba lup asina kupna yengsilagani karigumba cheneram labadi cheneramba sing phangpham thokpa sairak pigani media sing nasu pau phongdringai da kupna yengsinbinaba lup asigi maikai degi khangalakle